ʻUa haʻapāpū mai rātou tō rātou hiaʻai e hoʻi mai i ō tātou nei. Terā, tē haʻapāpū faʻahou ra te pupu Club Med e hoʻi mai ʻoia e patu i te piha hōtēra fāito teitei i te fenua nei. Hātoʻa rā e moʻehia ʻua ʻōpanihia te Club Med nō Moʻorea, matahiti 2001, e i te matahiti 2009, ʻōpani atoʻahia te Club Med nō Popora. Oraraʻa tō te ārea atoʻa i teie pō, teie hoʻi ʻārururaʻa mai roto mai te mau tiʻa pupu e haʻa nei i roto i te mau piha ʻohiparaʻa a te hau fenua, tāʻamuhia te CSTP Faʻo i mua i te moni hiʻo rahi o te oraraʻa, fifi atoʻa ra i te tēpūraʻa i roto i te tuhaʻa o te autaeaʻeraʻa e te ea. Haere atoʻa tātou i te fare rau maire, te ture fenua i niʻa i te haʻamouraʻa o te hōʻē fare hoʻoraʻa rāʻau tei tuatāpapahia e rātou i te pae poʻipoʻi nei, ʻōpuaraʻa fāriʻihia e rātou, faʻaʻōhieraʻa, ʻia hiʻo hōhonu atoʻahia rā te reira tumu parau. Terā mai, nā Poroiha fāriʻi mai ai te tahi nō te aroha i te fārereiraʻa i te pō mahana pae nei 22 nō teie ʻāvaʻe, Māti, ʻiritiraʻa i tā tātou veʻa Tahiti, tāmau noa rā te mau tere fārerei, faʻatereraʻa o te fenua arataʻihia e te peretiteni, a Moetai Brotherson i te fenua Singapour i roto hoʻi i te fārereiraʻa rau, e ʻua haʻafaufaʻa ʻoia i teie pō, parau hoʻi o te hōtēra, i roto hoʻi i teie nei pupu Club Med, e hiaʻai faʻahou ra i te hoʻi mai tō tātou nei fenua, e patu i te mau hōtēra, hōtēra fāito teitei, nō te mau manihini, nō te ara, mau manihini atoʻa ra o tō tātou nei fenua, i roto i teie nei ʻōpuaraʻa, mau haʻapāpūraʻa, nō teie pō, faʻaineinehia mai tō tātou nā pāpaʻi veʻa Merete Ato, Thomas Chabrol. Patu i te tahi mau hōtēra i Pōrīnetia mā te faʻariro ei peho rātere nō te fāriʻiraʻa i te manihini, te ʻōpuaraʻa teie a te pupu hōtēra Club Med. Mau hōtēra fāito teitei mai tā rātou i patu na i roto i te mau fenua mai iā Bali, te fenua Tairane e i te fenua Itonetia. ʻUa hau riʻi i te 10 rahiraʻa hōtēra. On a l'appétit. Hiaʻai rahi tō mātou e faʻanaho i te tahi mau ʻōpuaraʻa i roto i te moana Pātitifā mai iā Tahiti. E rave ʻāpiti mātou i te ʻohipa e te tahi mau ʻona nō te paʻepaʻe i teie ʻōpuaraʻa. En mesure de porter des projets hôteliers. ʻUa taui riʻi te huru o te mau hōtēra tā rātou e patu nei i teie mau mahana, ʻua maraʻa te fāito o teie mau hōtēra, e te tūʻati nei i te huru hōtēra tā tātou e hinaʻaro nei e haʻamau i ō tātou nei, tā tātou e ʻō nei. ʻŌpuaraʻa teie ʻanaʻanataehia e te peretiteni Moetai Brotherson nō te faʻahotu i te fāriʻiraʻa manihini i ō tātou nei. Terā rā hoʻi tē vai noa ra te iʻoa o Club Med i roto i te feruriraʻa o te taʻata. Inaha matahiti 2001 ra ʻua ʻōpanihia te hōtēra Club Med i Moʻorea nō te fifi fenua. Hōtēra i patuhia i te mau matahiti 60 ra. Mea huru fifi i teie mahana, teie vāhi o Tiʻahura i mauhia ana e te Club Med, inaha, taupupū nei te manaʻo te mau fatu fenua i reira. Terā rā, ʻua haʻamata faʻahou te ʻāparauraʻa i teie mau fatu fenua. Tē vai ra rā te tahi atu mau vāhi e fatuhia e te hau fenua, tā te hau fenua e ʻōpua nei e tuʻu i mua i te mau taiete hinaʻaro nei e haere mai i ō tātou nei, e ʻua haʻapāpū mai e Club Med e faʻaō rātou i roto i te faʻatītīhemoraʻa. I Popora ʻua ʻōpani atoʻahia te hōtēra Club Med i te matahiti 2009 ra, te tumu ʻua topa te parau nō te fāriʻiraʻa manihini, tei pāpū i Singapour, hōʻē tamariʻi Tahiti e ʻohipa i roto i te taiete ʻa 20 matahiti i teie nei, ʻoia hoʻi ʻo Diana Leu, ʻoia te rima ʻatau nō te faʻatere rahi o te pupu Club Med. Toru reo tāna e ʻāparau nei, e rahi tōna ʻoaʻoa i te faʻaroʻoraʻa e tē hoʻi faʻahou mai nei te pupu Club Med i Pōrīnetia nei. ʻOaʻoa atoʻa i te fārereiraʻa i teie tere arataʻihia e te peretiteni nō Pōrīnetia. ʻOia mau, ʻoaʻoa rahi tōʻu ʻia hoʻi faʻahou te pupu Club Med i Tahiti, nō te mea ʻo tōʻu fenua ʻāiʻa terā. ʻItehia i niʻa i te mātete nō ʻĀtia mā, i te fenua Marite, i ʻEuropa mā, hau i te 70 i niʻa i te hānere tāna mau ʻāpī. Te auraʻa rahi te manihini e ʻanaʻanatae nei i teie mau peho hōtēra fāito teitei. Terā mai hoʻi, haere mai hoʻi mai tātou i te fenua nei, hiʻo mai tātou i te oraraʻa tō te ārea o tō tātou nei fenua. ʻUa ruru te au pupu CSTP Faʻo e tāna mau tiʻa nō te pū a te hau fenua, nō te tauʻaparauraʻa ia rātou, rātou hoʻi ra te mau rave ʻohipa, ʻa tahi roa i niʻa i te moni hoʻo o te oraraʻa, ʻua hiti atoʻa mai ra te fifi, te hepuraʻa i niʻa iho ā rā i te mau tōroʻa faʻatere, faʻatere i roto i te tuhaʻa o te autaeaʻeraʻa, nā reira atoʻa te tuhaʻa o te ea, mau uiraʻa pāhonohia mai te mau faʻatere o te fare turutaʻa, nā reira atoʻa tō teie nei pū e tiʻaʻau ra i te tuhaʻa o te autaeaʻeraʻa. ʻUa tītau manihini atoʻahia te faʻatere hau nō te ea, ʻaita rā ʻoia i tiʻa mai i teie pae poʻipoʻi nei, tō ia rātou, tei ʻāmui atoʻa tō nō tātou, tō tātou ia pāpaʻi veʻa, Esther Parot-Cordet. Les fraîchement diplômés, fraîchement aussi arrivés à la fonction publique, eh ben, ne restent pas. ʻUa paremo roa mātou raro aʻe i te mau aniraʻa tauturu a te huiraʻatira, te reo ïa o te rahiraʻa o teie mau rave ʻohipa a te hau fenua. ʻAita rātou i rahi, ʻaita atoʻa tā rātou moni ʻāvaʻe e navaʻi ra, e ʻaita atoʻa te taʻata e ʻanaʻanatae ra e amo i te mau tiʻaraʻa fāito teitei i te fenua nei e nā te mau motu, i te pae iho ā rā o te autaeaʻeraʻa e te ea. E nō terā atoʻa hoʻi mea, mea ʻōhie aʻe nō rātou e haere i roto i te hau Farāni, nō te raveraʻa i te ʻohipa, nō te mea, i tā tātou e huna, mea ʻaufau maitaʻi aʻe hia rātou i reira, ʻia tāpirihia piʻi iho i tā tātou faʻanahoraʻa a te hau fenua. Il y a de moins en moins de médecins présents dans les structures de santé. Tē iti noa atu ra te mau taote nā roto i te mau fare tūʻati maʻi a te hau. E fifi teie nō te mau tūʻati maʻi e rave nei i tā rātou ʻohipa e te ʻohipa atoʻa a te taote. E rave rahi matahiti nā reira noa ra, e ʻere nō teie nei. E riro te taʻatoʻaraʻa o te mau pū a te hau fenua i Tahiti nei nā te mau motu i te faʻaruru i te fifi tihepuraʻa taʻata, i te mea te raverave tahi o te mau rave ʻohipa i tā rātou fatuhaʻaraʻa, tītauhia e mono. Tē faʻaroʻo mai ra te hau fenua i te reo o Patrick Galenon mā te faʻahapa atoʻa i te faʻatere hau nō te ea, ʻo tei ʻore i tae mai i tāna rururaʻa. ʻUa fāriʻi mai ʻōna e haere mai, teie nei rā, ʻohipa paha tāna, ʻohipa rū tāna e parau mai, e teie nei ʻōna e haere mai. Peʻapeʻa riʻi hoʻi nō terā mea, ʻere teie faʻanahoraʻa tā mātou nō te faʻaʻite i te faʻatereraʻa, tē hinaʻaro nei mātou, e faʻaroʻo mai rātou, e aha tā mātou e fifi nei, e te māuiui nei i te feiā rave ʻohipa. Nous avons bientôt des élections. Mai te mea ʻaita te faʻatere hau nō te ea i tae mai, nō te mea atoʻa paha te tītau faʻahou ra o CSTP Faʻaʻō i te tiʻaraʻa mātāmua o Pupu Pāruru i te mau rave ʻohipa a te hau fenua. 7000 rave ʻohipa tītauhia e maʻiti tō rātou mau tiʻa o Pupu Pāruru i te ʻōmuaraʻa nō te ʻāvaʻe nō mē. Terā mai hoʻi here mā te tahi atoʻa o te mau parau nā tātou i te ruʻi haʻamanaʻo nā tātou i te fare hoʻoraʻa rāʻau nō Porapora tā te ture i tītau ʻia ʻōpani ʻoia i tōna mau ʻūputa, te ture fenua ʻoia i niʻa i te ʻiritiraʻa o te tahi fare hoʻoraʻa rāʻau, tā te mau mero atoʻa o te fare rau maire tuatāpapa nei i te pae poʻipoʻi nei, taʻatoʻa roa rātou, ʻua fāriʻi i teie nei ture fenua, ʻua tītau atoʻa ra i tō te hau fenua e haʻamaitaʻi ai te reira, terā mai te mau tātararaʻa huru atu. Concernant les critères d'ouverture d'une pharmacie. Te rāʻau nō te rapaʻauraʻa i te taʻata maʻi, te mea faufaʻa hoʻi nō te hau fenua. Te auraʻa, ʻia faʻaʻōhiehia te haʻamauraʻa o te hōʻē fare hoʻoraʻa rāʻau. Te reo atoʻa ia o te mau mero o te fare rau maire. Ture fenua ʻo tāna i turu, mā te rave i te tahi mau ʻīrava faʻaravaʻiraʻa. Inaha i te reo o te ʻāfaʻifaʻi parau. ʻUa riro teie parau tuʻuhia i mua ia rātou i te pae poʻipoʻi nei, faʻatanohia i niʻa i te ʻohipa o tei tupu nei i te fare hoʻoraʻa rāʻau nō Porapora. Faʻanahoraʻa maitaʻi roa, ʻia tātaʻihia rā tō te taʻatoʻaraʻa, tō te hōhonuraʻa. ʻIa paʻi mai teie noa, nō te mea te fifi ra i ʻō mea nā Porapora, tātaʻi noa nō teie Porapora, ʻaita e tātaʻihia ra tō te taʻatoʻaraʻa. ʻIa hiʻo ʻāmūhia, ʻeiaha nō te fare rāʻau tā tātou, niʻa i te mau mea atoʻa, te mau tāpura ʻohipa atoʻa, ʻia patu ʻoe i te mau ʻohipa, ʻia hiʻo taʻatoʻahia, ʻia faʻaeahia paʻi te pātoʻiraʻa te mau ʻōpuaraʻa a te taʻata, hinaʻaro rātou e patu, hōroʻahia te mana nā te hau fenua, ʻia hōroʻahia te mana roto te nūnaʻa hinaʻaro e patu, nō te mea, te mea, i patu te ʻohipa, i patu te ʻohipa nō te aha, nō te mea, ʻia faufaʻahia tātou i tō te fare turutaʻa, e ʻohipa, e moni atoʻa ia i ō mai nō tō tātou oraraʻa mahana atoʻa. Fare rau maire atoʻa teie e tītau nei te hau fenua, e aha mau na tāna mau rāveʻa nō te mau tamariʻi o te fenua nei, tītau nei te mau tiʻaraʻa faʻatere i te mau fare hoʻoraʻa rāʻau, rātou e fānaʻo nei, ʻaore rā, eʻita i te tahi pūtē tauturu. Manaʻo noa teie tā te pū rau maire i hōroʻa, tei te fenua rā te faʻaotiraʻa hopeʻa. Haere mai rā tātou i te tuhaʻa o te haʻapiʻiraʻa mai te ʻōmuaraʻa o te ʻāvaʻe Māti, 20 rahiraʻa mau piahi, mai roto mai te mau fare haʻapiʻiraʻa tuarua nō te Tara o Maiʻao, tē tere roa atu i teie nei fenua Malte, mau piahi teie i roto hoʻi i te ʻōpuaraʻa e faʻanahohia mai, te arataʻiraʻa Erasmus, haʻapāpūraʻa huru atu nō te pō faʻaineinehia mai, Aromateʻi Ritihau, Désiré Teivaʻo. 10 mahana te maoro, ʻua ora teie mau piahi nō te tuarua te Tara o Maiʻao i te fenua nō Malte. ʻUa tāʻitaʻi rātou i te peu tumu nō te fenua nei, e nō te rahiraʻa o rātou, ʻa tahi nei, ʻa reva roa ai i te ara. On a pu s'apercevoir que c'est différent. ʻUa ʻite mātou mea taʻa ʻē roa i ʻō, te anuvera e ʻere mai ʻō nei, te oraraʻa atoʻa, mea ʻē i ʻō, te reo, e reo Peretāne, Fifi riʻi mātou teie rā ʻua faʻaitoito noa, e ʻua haʻapiʻi te reo nō te taʻuʻa parau. Mieux pour pouvoir se faire comprendre. ʻO te faufaʻa rahi ia o teie mau tere i te ara, te haʻapiʻiraʻa i te reo Peretāne, e inaha, i teie mahana, tē faʻaʻohipa nei teie mau piahi i te reo Peretāne i te mau mahana atoʻa. Entre nous, là, entre nos camarades, on parle plus en anglais entre nous. Enfin, on a commencé à parler en anglais. ʻUa ʻite tātou, ʻua ʻatutu te roʻo o Tahiti i te ara nō te fāriʻiraʻa manihini. I te fenua rā nō Malte, ʻaita roa atu te taʻata i ʻite noa aʻe i te parau nō Pōrīnetia. Et ça fait bizarre. Mea huru ʻē roa, nō te mea, mātauhia ʻo Tahiti nō te fāriʻiraʻa rātere, e ʻaita te taʻata i mātau ia Tahiti. Et c'est pas tout le monde qui connaît, en fait. Hōʻē tere mai teie i te ara, e mea faʻaineine maitaʻi. Faʻaineine i roto i te mau haʻapiʻiraʻa, ʻimi te mau ʻāʻai o te fenua e terehia atu, nā reira atoʻa te ʻāʻai o te tahi atu mau fenua, e ʻāmui atoʻa mai i roto i te mau fārereiraʻa. On a travaillé depuis. ʻUa haʻamaoro mātou, hau i te 8 ʻāvaʻe i niʻa i teie ʻōpuaraʻa, mau faʻaineineraʻa nō te ʻori, te mau māʻimiraʻa atoʻa i te pae o te peu tumu nō te fenua Malte, e nō te tahi atoʻa mau fenua tei ʻāmui mai, te ʻāʻai nō te fenua Malte. L'histoire de Malte. I mua i te ʻanaʻanatae rahi o te mau piahi i roto i teie huru fārereiraʻa i te ara, e te faufaʻa rahi o te mau haʻapiʻiraʻa e noaʻa mai, pūai te hiaʻai o te mau faʻatere haʻapiʻiraʻa i te faʻatupu pinepine i teie mau ʻōpuaraʻa Erasmus. Effectivement, un des projets. Hōʻē ʻōpuaraʻa maitaʻi teie, hinaʻaro rahi tō mātou i te faʻarahi atu ā, nō te faʻafānaʻo i tā tātou mau piahi. ʻIa ʻite rātou te tahi atu mau nūnaʻa, mau peu tumu i ʻEuropa e i Pātitifā atoʻa ra. Hiaʻai rahi teie nō mātou i te faʻatupu rahi atu ā i teie faʻanahoraʻa. Programme de le développer. E inaha i teie taime, tau piahi tei fānaʻo nei i tā rātou puʻe tau haʻapaʻariraʻa i niʻa i tā rātou tōroʻa i te ara, nā roto ā i teie faʻanahoraʻa o te Erasmus. Terā mai, nō te fārereiraʻa te mau piahi, te aru tei māreva atoʻa ʻua ʻite hoʻi tātou i te fenua Porapora, mea varavara te pape hauhia i reira, te tumu atoʻa ia te fenua i faʻaʻohipa ai mai te matahiti 2001 ra, te mau mātini nō te haʻamāʻaroraʻa i te pape miti, ʻōpere atu ai te pape mānā tōna huiraʻatira, nūmerahia i niʻa i te fāito 11 tauatini rahiraʻa huiraʻatira i reira, faʻanui, haʻamau atoʻahia te tahi mātini ʻāpī arataʻihia i te teitei Vaitihi, ʻāmaʻa teie mai roto mai i te teitei rahi Polynésienne des Eaux e vai ra i te fenua nei, faʻaʻāpī atoʻahia te vāhi i reira e haʻamauhia ai tā rātou mātini, haʻamāʻaroraʻa i te pape 320 mirioni tāpura haʻamāuʻaraʻa, ʻamuhia te taʻatoʻaraʻa i teie nei teitei vai ra i te fenua nei, mau mātini, te auraʻa, e iti atoʻa ia te faʻaʻohiparaʻa o te uira. Porapora tātou i te faʻaheʻe atu i Raʻiātea, ʻua tupu atoʻa teie nei taʻurua mai roto mai teie nei tāʻatiraʻa Raʻiātea ʻAnimara i te hepetoma nei. Faʻanahoraʻa ʻōpuahia nō te haʻapiʻi, parau hoʻi o te ārai, te araraʻa atoʻa ra i mua i te mau ʻūrī taehae, piti tiʻa haʻapiʻi o tei ʻāmui atoʻa atu, i roto i te rautiraʻa o te taime haʻapiʻipiʻiraʻa, i rotopū ia rātou tō tātou ia pāpaʻi veʻa, a Roni Moffat. ʻUa ʻōmuahia mai te taʻurua i te fare haʻapiʻiraʻa tuarua nō Faʻaroa, nā roto i te tahi mau piha haʻapiʻipiʻiraʻa i te mau piahi, i niʻa i te tumu parau o te ārairaʻa i te mau ʻūrī taehae, e te tumu rātou mai te rae. ʻAita anaʻe tātou haʻapiʻi tā tātou mau ʻanimara, terā ia te tupu, mai tā rātou pāhonohono nei ē, e hōhoni taʻata, ʻaita anaʻe ē, tē vai ra te ʻanimara ʻaita rātou i ʻō e pirihia e rātou. ʻEiaha tātou nonono, il faut ia tātou e faʻatura. Maoti te mau haʻuti, i māramarama maitaʻi ai te mau piahi, i niʻa i te mau fifi e nehenehe e tupu mai, mai te peu e tāpeʻa noa i te hōʻē ʻūrī mā te ʻore e haʻapaʻo i te tahi arataʻiraʻa pāpū. C'était pas facile, E ʻere i te mea ʻōhie, ʻua haʻapiʻihia mai au ē, e aha atoʻa e haʻutiʻuti rahi roa, ʻore anaʻe, e nehenehe te ʻūrī e ʻamu iā ʻoe. Te mordre. Il est important de retenir. Te parau faufaʻa e tāpeʻa mai, nehenehe te ʻūrī e hōhoni mai te peu ʻaita ʻoe i mātau iāna, e mai te peu ʻaita ʻoe e ʻāpeʻe i te tahi mau arataʻiraʻa, te fā i teie mahana, te ārairaʻa ia, ʻia ʻore te tahi fifi ʻia tupu, pae ʻau tamariʻi, pae ʻau taʻata paʻari, e te parau hoʻi ra o te hōhoniraʻa. Par exemple, notamment. ʻUa fānaʻo atoʻa te mau fatu ʻanimara i te ʻite e te ʻaravihi o Janine rāua ʻo Jean-Jacques i niʻa i te parau e nāhea te haʻapiʻi i te hōʻē ʻūrī i te faʻaroʻo i tōna fatu. E ʻūrī maitaʻi roa tāʻu, tē vai fifi noa ai te mau raʻa. Teie nei, e faʻaʻohipa vau te mau haʻapiʻiraʻa a Jean-Jacques. E faʻaʻite mai te fatu ʻūrī i te fifi o tāna i fārerei. Teie rā, mea au nāʻu e hiʻopoʻa te huru o te ʻūrī, mea ʻōhie aʻe nōʻu nō te hōroʻaraʻa i te tahi mau pāhonoraʻa, mau arataʻiraʻa i te fatu ʻūrī. Hau ʻa haʻapiʻi ai i te hōʻē ʻūrī E tiʻa nā mua roa i te Fatu ʻia haʻapiʻi atoʻa te mea maitaʻi nō te ʻūrī e te mea ʻore, tā Cyrielle i tūtava e teie mahana ʻua roaʻa tāna parau tūʻite nō te arataʻi i te mau fatu ʻanimara nō Raʻiātea. ʻAita tō Raʻiātea e tāʻatiraʻa nō te haʻapiʻipiʻi i te ʻūrī, ʻaita atoʻa i pāpū e tē vai nei te feiā haʻapiʻi, nō reira rahi roa te fifi i ʻō nei. Te tahi atoʻa tumu parau i tāpeʻahia mai i roto i te fārereiraʻa, te pātahiraʻa, ʻeiaha te mau ʻūrī ʻia ʻaere e ʻia ʻōvere roa atu. Terā, vaiiho tātou ia Raromataʻi e hoʻi mai tātou i Tahiti nei, haere tātou i Tevaiuta, hiʻo mai na tātou i te mau hōhoʻa e patahia nei Ninavai Yours, mau hōhoʻahia e te parau o te tama, tae atu i te feiā paʻari, rātou hoʻi rā i roto i te parau o te vaʻa. Pata i te hōhoʻa, tuʻu atu ai i niʻa i teie nei natirara, tāna hoʻi rā ʻāpī vaʻa Adik, tātararaʻa hau roa atu nō te ipu, Juliano Tautu, mau hōhoʻa tāvirihia mai e Andy Ebb. Mai te taime iho ā tomo ai tāna nā tamāhine i roto i te parau nō te vaʻa tō Ninavai haʻamataraʻa e pata i te mau hōhoʻa. ʻAita rā ʻoia i haʻapaʻo noa i tāna nā tamāhine, e pata ʻoia i te hōhoʻa o te taʻatoʻaraʻa te pupu, e te reira tāna nā tamāhine te hōʻēraʻa. On voit rarement défiler les photos de nos jeunes. E mea varavara roa ʻoe i te ʻite te hōhoʻa o tā mātou mau tamariʻi, mai te faito neʻeneʻe i tae atu i te mea paʻari. Nā reira atoʻa hoʻi i te pae o te mau vahine. Mea nā reira vau te manaʻo ra ē, e pata te hōhoʻa o te mau tamariʻi, tae roa atu i te mau vahine. ʻAita vau e paʻu mai i niʻa i te poti, e mea au aʻe nāʻu i tahatai pau roa te feiā hoe, e nā mua mai i tāʻu pata hōhoʻa. Qui passe devant mon appareil, voilà. Nō te haʻapurara i tāna mau hōhoʻa o tāna i pata, ʻua haʻamau Ninavai i tāna iho tahua natirara Facebook, topahia te iʻoa Vaʻa Addict. Rahi te mau metua tamariʻi e te mau taʻata atoʻa e haere nei e mātaʻitaʻi i tāna mau hōhoʻa. J'ai énormément de retours. Mea rahi te metua e haʻamāuruuru mai nei iāʻu. Rahi tōʻu ʻoaʻoa ʻia faʻaroʻo vau e te ʻoaʻoa atoʻa ra rātou nō te mau hōhoʻa tāʻu i pūhara. Mau hōhoʻa o tā rātou e nehenehe e tāpeʻa maoro, e haʻamanaʻoraʻa i tā rātou mau tamariʻi. ʻIa ʻoaʻoa rātou, ʻoaʻoa atoʻa ia vau. Te pāpū, ʻaita ʻo Ninavai i ʻaufauhia nō te ʻohipa o tāna e rave ra, e ʻere atoʻa nō te moni ʻoia i rave ai i teie ʻohipa. Non, du tout. ʻEita roa atu, ʻua rave au nō te faʻaʻoaʻoa te taʻatoʻaraʻa, nō te faʻaʻite atoʻa i te mau metua, mea faufaʻa ʻia tūraʻihia te mau tamariʻi i roto i te tuhaʻa nō te vaʻa. Nō reira, mai te peu noa atu e ʻite atu ʻoutou iā Ninavai i te pae tahatai e tāna pata hōhoʻa, e nehenehe tā ʻoutou e haʻafātata atu iāna, nō te pata i te tahi hōhoʻa, e mea tāmoni ʻore. Rā mai hoa here mai atu i teie nei tumu parau, hope roa atu teie nei veʻa nā tātou, faʻaineinehia mai te taʻatoʻaraʻa o te mau pāpaʻi veʻa, nō te pō mahana pae nei, roto maʻa te miti tā tātou veʻa, nā roto rā i te reo farāni, haʻapaʻohia mai te roaraʻa o teie nei hopeʻa hepetoma e Davidson Bennett, poroʻi maitaʻi ia tātou i te roaraʻa o teie ʻāruʻi, teie atoʻa hopeʻa hepetoma, pārahi, ʻia ora. E haʻapurorohia teie veʻa i niʻa i te tahua natirara a Tino TV.